Ripengrang, na·song ia je video-ko niksoenga, ian Miss Liza Momin ong·a. Kharkutta Sambo donggipa Menadoba songoni saksa chadambe me·tra ong·a. Indakgimin bia 2023 bilsini Goa-o Miss India Tourism Spark-o chebagipa ong·e, songni nokni manderangko re·bae grongjolenba ja·pangchini uchinian bini song nokni video-rangko aro nokdangrangko, ba·rimarangko bi·atanigimin bia re·bae ia video-rangko ra·jolenba songni nokni manderangko gronganiko dakenga. Ianode anga on·tisa kan·dikesan watatkuenga aro ja·mano anga gipin video-rangkoba watatkugen. Na·song niksona man·aigen. Angkora maike ma·sia. De, an. De, an. Congratulations ya. Congratulations ya. Ua pachong.